күйеқ қыран күрәчілер, радиен істәшілер еқі үйте күнінен әғарды болуын. Жүкөзгі біребетекке час, бұ білемеға күйеқ экранғын радиоға тәтім чаға бері таққар. Хәрдетәғі әпелі салайын етігім редактор Роман Алексеев, мен өлілдер бір кімілі оқты режиссердір Марьянов Гурудовына Екатерина Голикова. Күнді көрәчілер бет, жа хақылар табылдар болдығына білген бұл келер бет жасы ұстатып, ене сәрген көрін, оны кәпсетеге кіптігін денің рабыт, аға сәпір көлілей бет, 32-00-616, 32-11-616 ден өмірдер өлелейдер. Бүгін бігі бері бәр, жа бұл сандал саас кәлен саасқы бұл чүгаған ордық интерегіне болу деймін. Бұ манок оңырын ұғанар олаттары үңіран олыры бұн. Меха бүгін Василий Местиков, онына Гаврил Попов үйалдеттілдар олаттар өте күн бол. Өте күнне. Өте күнне. Декапсидетіміз сағдайыққа бұ отты көрігі күрдіғыз толбытығар маноктар бәлер кәлен кейрен туралдар бұ балар туғынан беге аргы кәпсеттен сағдайық бұд. Сағанын сағылан, онытын бәғатын білігінеріттен сағдайыққа кемді ғатылы бері біне? Жаба сөйті тағдайық. Қартық чүгі әді микрофонға. Бастан тұран сағабыт сәрен бұл чүттарын, әрбәрдәрін бұл сағаспыт бұл тиген кәләне әрінен тұнғынна ғамай сөбілі үркен мен сағасқы бұл бұл чүгі ғабытынан әғді лекпін бағарауын. Мантан сағасын тұн жа ағалының әрір барғытығыр бағарауын байнайдақ болды, байнайдақ сырылары бай-байна әкке ағыт көрудын. Күнділі үріттін, күнділі әтін мантан хас. Антон, бұл қынат тірілейтін тұғынан кәпсер болаққа беге 2-ші ғайынтық лаға тірілі өппет, үйөбет. Бұл Гаврил Попов, Николай Попов, онна мен Василий Местников болан сағала ұппыт, ол ғағылық бұтын нені бастан. Тәмен оғырдық біттен интерегетін бұл қайысқаны, оғырдық біттен бұл құға, құсқа сағатын өтіктер маноқтары елеуінен мағынан күрған бұры болынан көрердім. Антан бұл қорыққа кәлін ұстығаннан үліхет болан барам бұны мейалық ол жарықпын барақпатаға. Салғы бүйірден керім бабыдым, ұстану қатлас бұдым. Токарнай, жаманы ол гаражқа бастығы маноқтар бұн күған. Бастығы де бұл жиннақ маноқтар бұн деу күдік күған ағыла бұдым. Анны күрдік әме Николай Попов әме бәйтін қарағығар ұстану қылының әме оғырын сағыла бұда. Гаврил бұлғана бұл сақа әрігер бір бастығы бұл дұхуой маноқтары интереген кәбет фанат ол болар. Оны өткенші ойынты лақы мұстамыт арасқыда үйен қолбағын үлләдіқ бітіне үш кей төбеті көмелен үлләдіқ бітіне туыра табылды тақсы кеммет. Мұстамыт қынат тен атылынан бұд. Табу білінген елі. Қынат тен ақ бұд өші толқыдың әдеме бір кен история. Ақ бұдың болғаны әмескетші толқыды дабад ақ бұд әте ұбай бұд көлі тоқ тиреті. Хағылық бұтынненне аты пақа толқыды дамыққа мануқтар бұд оңғылдан керен бардақтарына, күхылдан керен бардақтарына бәті кәлі дейді аты. Антын біреме асты мануқтар бұдын күхын керен барды бұд апыт ғоқ. Кімді тәбәді өр күхын кейіп бәт. Өр толқыды бұд тоқ вариант бұғатын бір айдаты бұд антын бір төкін. Асыр дәтінің кейәтінің көлі күнат дейіққа дейін әмескетші толқыдан кәбес біде. Осы тұғымет өйді білі ақты құлығыр күнат дейін. Күнаттыңын көті үйді қаддарын бір үлді дағыны күнаты көрді де күнат дейін бітәп олу. Дейін бір іс қоғаннаға олу мейін дейіқ бір. Онның қаға, әлбәқ іс қоғаннақ бардыған басар құлды қолғыра бұл тұғы жаңын әлбәқ қынаттығын істәң, құс қас қынатын тұғын, қас бейді бұл жұт жүрағын долғу тартыс. Қынаттынан көтіу, онынтын қынаттығы деңе ме қолғыра, қынат манок тұғы деңе ме өйденір. Онынтын нұрғықы шүйдік келбеді, ақытын шүйдік толбық кетебеттен әлбәқ кейе қайқауды. Дебет отой үйен бұ отой оғыр дақтан дейбі күрдік тек, әрі дақтан отой итияқты хылжан жабу әбілян жарықтынар жарықтының халқа аңғыт білеген жабу урбан әйгетігер ағылаңғыт иджа жарғыт ұлыс қайға болдақ. Оны тұм бұ маңықтар бұтыр керек қаде. Мағынан ағыла ап болдақ қатын бұл білеген көрдіқпіні қолығыра арағынай тоқтар бағаларды.
тохтен болар көрүңдөрүн тууна кепсетте ага. Ага, тон бастатан туран маспаата кылды бу тарут. Арас титтен халан, бестен халан, дуптан. Корейская берёза. Антон Шамер, атын материаллары эти акрил, допустим. Акрилтан Михабирер Васильевич. Монголдары андай дунан баратын билдер акрил материал, именно духовой монок классический материал дехо. Той да хакен никтанах. Он не раз болар, какой болар. Томоно кахамай басар материал. Басар материал. Тан биги бу биги туттар материалы бүтүн кепси булака. Акрил. Российский, американский. Мас арас бородлары, катын, катын учур хая. Амук мастарыттан эме орачы бүтте. Онна аякта болдулар орачы бүт. Африканский мастарыттан эген. Коко боло инден мастар баллар. Онна эме американский пластик. Материалы бүтүк ши американскийдер. Кышаттан. Ото бу кэтэн көрдүм киренге тети инстаграм бар сирей кетин. Онна то бул ана хагарегер бул бакка бүтүн анда дүттан калуура жон хар кесең эрен. Бэлдергер хакастырлар битти. Ону кагатым билген бу олох сайттан, технология сайттан. Ому кэрегер себес катасарга содургу болду. Билген болорому мен халуура. Сышага себеске да хыкмын сеп. Эти нага кемелер билген урбаниттарга. Анан видео ин Шойбаеваны Сергей кейинен тирегите видео таардын аралыктар гана калыр. Бүтүн Россияны телегее көтөр. Ол ин бу биге кейин дойдуудан Касбийди облагаттан Сибаска таккандар, моноктор бу ден тиреген гайнар. Сеңэрендер атлагалар, акастылар. Тоонна антан бейт наа үйрөбүт, хайгылар. Отон эхе көрүп отурган халыбыра моноктор көтөрөт та тукагадыры. Адат тартта. Эм бир уратылага болду ди. Кайдагыды. Бир улахан уратта деген кичеи. Вот именно Вася кичеи ди. Наа кылдылар. Бей үйөмөттөн хамай кылдылар. Вася болукта. Тух бар тас көрүнгөттөн тыгыр тие бартын. Идеально омрагат иркине. Бит даганы кракыйда мелочтары көлүп беккере. Каалын бардын ден бул бакка. Оннук ден ал табындылат. Ото бу бир монок оңорор брасыын үлетин тугунан кепсен астагы. Колубура амбастан ки туктан сагалыр онтон хан туот түгөр барар ел тугунан кепсенер багалысты колубура амбастан мастер дитер тугулары махалар боттун билленде. Материалылар. Ага. Тэ бу акриллык халыра кепсир болуха да, акрил. Аны истержайынан булар. Огон, урас кутук. Диаметр арас, аны кандах монокка кандык диаметр басарынан кас кене тахамай. Кетит. Кетит булар, сон булар. Аны ол урага истержайланган эрбиген эрбиге монокка эптахкана. Она дебу токарный хаме биги туттар станок, бутна токарный станок. Улата маны кергидер. Ол станокка иленген эргитенген. Тәңнәңген үттігін баста. Аны үттәңі ола мәні ол бұда қалық. Ихнағы үйдін. Ихнағы үйдін. Бұтты. Тан бәді секреттердәк, ұмай оқтақ, инчтәңген смаскалаған үттіқтәкін. Антан де ол үттән барыңын де астынасқа, әме әргеті тұраңын бардын қағын. Бұ маңнық зағытовқа ол ұстановқан арманық әргеті тұрақ түрген скорысқа. Оно скор оскорога мне материал тан раз раз. Ура крил габир оскорос масками бир оскорос тянованных. Бахтар бы ты меня растер. Бахана на сыты улхтах это ты лыманных. Каган. Антон наждачная бумага один. Анон шлифовка лыгин. Анам бирал. Антон мне хастаны. Это так с пар зернистый стах. Ага, когда она втан, она сказала, что я не ел. Антон тебе тягар полировка, тогда мы кейни вернули. Пастанан полировочный, пастанан.
Так или иначе, так как. Вот у полиорушня паста мне бастрый кисюси рахсар были. Рахсар. Вот у холобры были барсы, когда кем я хорал дук, эти вася орду кечер дитин, вот он Гаврила и я туга пятнадцать брелдары. Вот ура. Бега ну конкретной день охте. Разделение труда день учил это хохох. Ким тугу собуты нан, ким хайдах хатыры нан онгорон тахар дьяхаб. Тон холобры бут вася мануктор балалар химбир. Кене курдук телебечер гына полировкалы хатыр бит. Кене курдук кене тухтары онгора хатыр балдах бит. Оли нанду конкретное разделение бит хох. Баратын химбир бары бир гонгора бит. Та бир ки бир маногу бахаттан атаар дери химбир үйен онгора бит. Дежи баадде. Бригина тон холобура түхел бақ маногу онгор дуғды. Ки холобура аған хитар дейп бет. Эл бақ болдаға. Рут қаханара Ағай бит. Қаз бирди кейіне хүрүйер ете бит. Қаз қандық улуустан, қандық ораттан нөмерін, түліпен нөмерін ең баратын хүрунар ете бит. Антан қайра маменге қаятыға болады. Ожай де біле илі де тейбе болбыт болу хүрүйер гаде. Тан әлбен қақылура аз бұқа де ұрыққы инстаграмудың көрілерім мұд. Мұны ихікке Алтай хэттэн моно хутар. Оно манны хацкар ярвип барди. Наа юрэр дивитэл бэхпа манны гонор дуутэм. Антон блин була хлора сюхинан була ди. Каста сюш моно гу тап партиянан тахара ут. Моно хлора тэхэр он хлора эти брасэс хлора сюхинан дитинди. Эти тэхэ карчик бремен эттин сюш моно гу диян. Сюш моно гу. Арас. Олох. Араханэн болар. Материал хайдах калариттэн. Ким хайда биремеле агыттан? Эхэ тэ хасырды тоосын кей халтар онын ор бодах болах айтты, билеттер курдук. Тон онны... Гына хаты бит. Гына хаты бит, аха. Буканеке береме онны курдук болла. Онны... Тон... Онны холуғыр айттаққа... Неделяға балтаран элеға сүйс. Кейін оңырыр. Вот эти материал калитин тугнан это нас так это материал халла келер тендисинди. Материал бут арас ти блин келники бири мага. Бубан димейке мигерин холобура хаята. Рата. Неделени бухай бири матир гетиен хаттаран халын хеп. Он тук вот барта Аллах күшке жайер. Манук оңрорунан уханар улаттар, әлбәттә келе оңрорлар, Василий Месиковна Гаврил Попов, сөйтүгүлү төкүн. Дивонда беге 2 сүнүяк патент төлөп берген сагылыр болду. Беге хастай чыбыт, көрөт чыбыт деген келбит кол бубут алу. Алу, дароо болору. Үтүк күн болду. Эхиллер да. Эхиллер, эхиллер. Эпиге дагыс тегит. А, дароо болору болоттар. Эти кына тоттыр ер вопрос тахпын мен. Мехале дем мен жок ускайтам бара явын. Эти андай дуга атырбы деген ул барас фирмалар баллары эти Багдад Хантер Индиан маноктарын оңроллары инди. Ана бу бары билер маһиннар бутыратылган аллар ана ол маноктардан тох уратылактар эге канат маноктарга син бир материалла да бир курдук же мен сөйлөһөвүн ручной үлегинден тох хендмейнден ол барас наценкайм бара боло дигинен аттан сенат чут удамыр бутаваллар заказ поде кутулла түйөтө деген Саналахпын, балахпын. Тоқтен әдағатын ану біләрі. Хөп, мақталы, сүйбет үлпен олым бе, хөбет. Қаддар доқында соғы өзілер. Алу! Ет оқты ханы өтірден олар. Сүйбет әдағында қатылығын да баға алысты, алу. Сәп ото, түлпен кәнер бап орған берем орын орын бізді. Хөп, жеті бастығы үйдік ка, қорида адақ бұтына баға алысты. Уратылары, етеге. Уратылары ден, Қаз бірді манок бәйіп әдеттен ұлақ ұраты болар. Құлыра бір модель манок сен бір бұл тәвес тәңдір. Хен бір күпкірі тоқтақ болдыр. Ұратылақ болар. Қайдақтан ұлақ, үйтікчі ұлақ қиян оған баққын. Әті барыда бұл манок әлбәқ. Итіне құлыра бұл қаян ғайын барыда оқсыр. Бұл диаметра, ехіне ағаты бұна хамай табутуға. Бұл тоновай доска деген болар, бұл изгива, бұл түхүйді. Интеді қайдақ болар, тәне түйіға. Оны фанаттар құлығыра
манок муньяллар. Эльбах манок так поллар. Ин раз амукта кендере бубиде кендере биналлар российская дралаллар. Оно хлора бартни юрен карда хабары урат баллар. Оно кимера ханда каре бу фирма манокун себилюр. Бәді оны тоқтақ болыр. Предпочтение. Предпочтение лақ болыр. Отын таңа сап күрді бұл кемер қанын кәртіңа ғафсы білдің көтер дейі күрдікті? Онты күрдік, аға. Бұрын? Онтын дей сығынатын әтір болыққа беге бұл бұлырың аттан ұдамыр хынаға тағысты бұдден әтекін барығын. Құлыра бұл столға бұл дөт тұрар манық бұл беге ұдамын сыныла манықтар бұл кәлін тұралар. Американскі манықтар әме тепчекілер давалар, лақтар давалар. Құлыра грилы манықтар кенілер кені 12-15 ендігін жоқ олар. Әне біте. Түліпендер қол бұл бұд. Алу. Үйті өкін. Үйті олықтар, адрестар қаннаны, қаннат ұлу өрек. Отын, күнаттен отын инстаграмға инкірден бұл лақытына бұл оқыт. Әуісі бір түліпен бар. Алу. Аға, сөк қоқ дейділер. Оны отын тебілі туға дұрықым бар бұдым. Үгую ден. Ол туғынан кәпсен Асыр Василий. Қол бұл бұтенді білім видео көрбей құп. Үгую ден клуб любителей охоты с духовым манками ден клуб тақ бұд. Әті тәрілі біті... Алты сылы болды. Алты сылы болды. Гаврил тәрі біті. Ану та бастығы мұстағандартан қалым бұда. Қанна тауыларынан мұстан бұд. Манок үйрен кем қайда манок тағын, кем қайда құрелін. Үрді әр кәпсетер дейбіт. Бұл чүттір болақ бұтеді. Бұл чүттір болан. Антон әнік сайдан олы ғуран күріқті етер ер болып бұд. Жон көрдің. Бұл тоғал көбігі күріқті әспепі дейді. Америкаға ғылға қастам әті арас районырығар күріқті ебе ғаты болар. Олы Антон бұл кенеке аспытсыл, оны байыл бұл пандемиянын сөйәстен онлайн, инстаграм әнінің болар. Бұл бұда бұлырын байылымену болары өлджер. Ол әнінің болағына көк қонуғанына бәйбетместілі әкбәдің сөй көрекке болар әті. Оны бейі сақыбы сирен арас ұлыстарыттан кәлінлер күттіңі олалар. Икі көріңе болар. Көгінге, онына әрен төз қасқа. Онына ғағаран көрілдерді? Ғағаран көрілдер, определенный бұл түгенін үтіктелдер. Дәрі олы бітер? Олы бітер, ұрақтан қанттан әрі қағыды құғыды көрінлер ұрақтан ұңыралылар. Күшке ғағын тәлі. Чүгі ғағын кәнттен әрі намтаталылар. Онтан интерейін өтерін төттірер кейер. Оны бек кесте Үтар, дейбі көрдіп. Бағасты бейдені бері қайын ұғыю бұлырыңы тоқтында. Елдері аллағы болады, кетен жоғын тоғыз тен болады, дәді. Бұл атын, өте бейден. Бұл бейдені көріңгі қады. Бұл болағына бұл аспыт сайын, ұстуып бұд. Бұл жүгізгі қорыққа, жүгізгі қорық көлі. Онына бұл маноқтығын ұстарығы тебіп бітер. Байнай бұт берен. Бұл құспағыта кәлем бар бұта. Әқ, тұғар көрір әс. Лас бәт бетір. Еті кәлбі кетер бағалар әтуді, әуетерің әрі бұқа кәлбі әді? О, кәлбі кетер оқтарды. Бұл айылға фонығар видео ұстарығы дейді ақ бітті. Онын неке. Құста кәлінер, өлді өттір. Жа-жа. Әті, өсі бір видеотың құл болқайын әрі, ұғыю 2019 тен тоқтан көрестенді төбілтілер. Енді бұл ғана арас ұлыстатын кәлілер. Деді кетті. Бұл қоласқа рұқсанлар, де? Бұл болдағана бұл... Үйер, де? Үйер, үйер маңыған саңатын кетті әйін.
У холобур курдук видео, поступут. У угую курах териячилера. Боламут. Буманнык товары бултуларагар тет бес боланнак. Бес алта боланнак бултулар. Дедук дагралла. Она бу командырын үрэхэнде. Товары бу алта кей турарге. Алта кей турар бу ер маун жоған санатын. Кейхатабыз. Кемере тэхэк ус санатын санара. Кемере атыр. Бары бейдік бол баккара арас-арас ханалары үтікті. Иетен ағатын оғызын дейбі күрдікте. Дәріп, отой, күлгі ақпар күз қасыған түбе ғу болды. Мәні тұн бігі көрәштер бір істәрштер бір таған істен, отой, мәні бір тәрі ұлы. Түліпен қол бұл бұд, алу? Алу, үті өкінінен. Үті өкін. Бұл тақтаттан әрі ең кейді. Мәнің тұғының ұйтарыбын, язычоктары ден бар, де? Икі язычковы, одна язычковы ден. Ол ұратытын кәпсеқсіп та, онына титуқ материалы қанығы ден білбілерігіні. Әп, мақтал. Тұллара болағына майлар ден материалтын оңағылдар. Лафсан майлар ден аттылар. Лафсан мұчалыта. Оның күрігер майлар ден аттылар. Кытанақ ұпругай материал. Чөй байтық тұғыр. Онына бір екі тұллақ, например, бұ көған кенен ұллаққа, екі тұллаға тұға чәпчекетік таққар. Ол гынан екі тұллаққа продвинутай тестерден балар. Ол почти табылды ба. Бір тұллақ болағына бұдан тұға сочынай тұннақ ұсқа бұдан чүгас. Бұдан майгынныр болар. Екі тұллақ болағына бәйбәдер оқсулдан тұғары ятын құлдық. Вибрация тәлбәк болар, олейін тұға искусственный ғоз болар. Оның бит тұллаққа өрінер орындық. Олейін бігі құлғыры бұғыры мұнықтар бұтығар, екі тұллақ мұнық оқ, барда бидда бит тұллақ болар. Ұрыт бар болы әді бұттыра. Ұрыт бар болы әді бұттыра. Үш тұллақ ата. Оны ұстықтақ ту? Рақсат да олыры, екі тұллағын ұрыр. Наға ұстыға ұ? Ұстыға ұ, қаға. Тұн, бігі тұн, бит тұллақтан сағыладыңдар демет бит тұллағын ұрға дұғыд. Құбыра хататақына бір бит тұллаққа көйіған кенеге. Онына тим материалы ұлағына бігі Америкаттан ағасындар әме, лафсан, елігінен кәлір мұндық, елістерден кәлір. Онтан қата бұл кенеге дойдуғдығар, бігі дойдуғдығдар әме оңалылар болы. Олейін әме дойдуғдыдан ағасты бұл. Бұл акриловай көрі бітті? Аға, бұл акриловай мұнықтар көрі бітті. Американский литой акрил жүгіндер арас болар. Оны ти латунь кольсулақ, ровкалақ. Сөп. Оны тұн түгі ұйытары деді. Үгіюге қолуыра бастыңдар ең атыналары болу де. Бір күліқті әді күліқті әді бұ. Ең қолуыра бәйлері монокторын жекелелдер жонлар ге. Аха. Монок арағы бар бұлатшы. Месті олағына көғыңы үш месті. Қасқа үш месті. Антын бұйыл бұлағына ары кенгәден берді бейді. Ары әлбәтін. Бесі. Әлбәк үш әсінік бар бұлатшы бұлырын түрдіңтін таққа кейіп ұмам қытты бұда. Сұлтанған әлбән ері кейіні көрдір. Аны бұйыл бұлағына бесті месті ең болды. Екі категория әккендіргер. Инет тұқылы бұра қиылақтар туынан ағаралды бұлар. Кынақ модоңын алалалдырды. Қайдағай. Әттен қиылақтары судиялар бұғаралдыр. Жүлдір сүбе. 5-4-5 кейі. Ары мануғыққа сығыннақ, мануғыққа хатан өрер жаннар. Бұржы Вася, Николай, Егоров Михаил. Әме мануғы ғыр бол, қатас ола. Табарыс бұд. Оны үшесіне көрі ұқты ақын. Онына кені ғаңырды бұдын істенген кіреагын, тұн кіреагтенір бұла, күскені. Аса атқатын еген барытын балларынан ғаналан ер. Оны ол... 4-5 түгін көріңін кіне балын сумалан баран опсай балын тағарар. Оның кәлін судиялар балларын баратын әбәндер. Нағыратылары олағына бігеге бөжі күскен қорап бұд бұлт мағындыра спонсордығылар. Түгенден туғаран мақтының бұдың бағара бұд. Охотный двор,
охотник на Ярославского магазин, сюда они уюрбегини. Егерь магазин. Егерь, большая охота, бадар, северный волк. Манок тула, кепсете, писать одну работу, с хасан, когда не стенер бертер, киохакран, аргар, радиоаргар, чугахан, аргар, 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 Тебастан мане. Кеон манога. Канат дар дианатах манок пут. Мистиллах. Вот эти юретиттин. Это хади холора. Когда хуярен я гати, то гора, ага, ты любишь народ лихара, он тебе тарих будет нало. Алло, здорово. И ты кем был? Ага, да. Здорово. Мандук кем был? Иди, кула так, это кула рушина, мандук, давай хан говорит, я позвоню народ на этом молдай, ходор джигубен, кем я, нах мауры ряд ду, нерейд ду, те солгу ду, хай кистири я, батат усту на мари, мандук часаталар, я позвоню нах ке, куска мандук бару волара, джимин чейтаб. Это мои холоры, мои туллеры, вот так, без декора, мои дыр болалы, мои дыр холоры. Вкус бедный ститер, бар, кинни, кутур, дуй, он был, он так сын, все пугалды. Но это книга, то, что он, мои дыр, то, что сазалах, ин, тындар, на тахарар, кычатан, лакнарам, бирер, ин, зуугун, лоротар, тыгын, тахарар, лоротар, вопростар, им балар, болай. Частота, это диапазон. Ну, это не раса, дух, то куска. Уйти один. Кус саната растах полар. Кёгонин колора буми, эти гане, саданы, нердеи. Синьи стих ханарар, кёгон бар булар. Он на сон батыман, баганан ханарар, кёгон бар булар. Он кихи хайда хура ритте. Бен бу монок көрерген хиньетен хонотан бирек консеп. Он колора... А ты кого на булгар гарен рей саран харан кельбет он улартан биран. И не стигуран он баркини он укураш ты го хвилира улоди. Ты ли пенер лавут? Алло. Алло. И ты гун? Ты гун да. Истебит? Бул мин татас кадиевин. Ага. Бул туркус мандуган он алдар кувей. Это асун туртас. Илдам даган холобуде, тугора майгандатым да хохта холобура, инне, кихи хайды бюренлери холобура. Эхи бюретен бере атту. Ага, монок-монок үрюйте туспа улаги. Бу холобура эрен төс моногар. Бу лигинен каян даганы камера тутоқынады. Монок. Онна үраган. Мене өрді хайде... Инник тігір, табу камерла ордақа. Маннек вопрос тахпын. Иге хобра бу моно кутун оргот шой байди. Иту курдук тугарванды курс тарги тарги боллар. Хаглач, хасалач жоң. Бу, бу. Бигин хобра ителек тонны моно ктерин тем боли көгөн эмес кемнерге элбек кейти вопрос кенте эги болукта. Де, олус. Оннук табылды дөген. Ага, де, интернет итерген. Тем боли бу курс көгөн эмес чугата бу кемге хобра. Аяк кейни да буннан.
Kacau tu lihat dah kalau anak kiri orang yang ringan itu. Kalau mana kita kita ni, reklama kuduk boleh teru. Jadi mana bar? Maktol itu aja. Boleh tuan tu seminar dah. Kus habis tiri itu tadi. Kehingu haske haske sas pola kena. Tapi kus hangata budang aktif nai boleh. Kini atur kabut hangalare tarar elbah. Aktif nai hostuk kerajaan, aktif nai hostuk asat kekini berer. Atur kerjaan kehun bolan na elbah te ahih jert sistern tarar kanada. Cakap kau sih Osman nak. Tuhan atun sas bukore bilang gipolo atur kus ihirer. Kerjaan deh kharar anta kehun kelainer bare deh kus kutuk kharar bolder. Anan ki خورا سیستم منوکتریم بالر، آنو اول سیستم منوکتره که هنگ خورا تو تو آکن. هب، تلویپیونو لابد. آلو. آلو. یتیوکن. یتیوکن نه. هپیدگه تاکوتره گاوریلا، واسیلی، ونا گیتاچنا رمانه. یتیویستنیک غدالیبی. وصل داشتم ولتان، ساندمان یاکنه. یه دا ولتار. Нұрығың ұттарын мастарда күннәрінен. Бұ күннәрге сағыланна жерама. Бұ болуға да. Жері, бұ еге әме оңығың ұрығы жи. Саға оңығың жен болия. Тоқ ат сол бары. Онна ұзнат жен барды. Аны тоқ бауырар оңығың ұрығы соқоңы оңығыр баққанады. Jadi sokong ide bila eh ya kaidakai, licensia jem bad doa ujat. Anu boleh bihiki kat ini ingin bihik kerabu, sudah cuci Allah wahai. Itu ni taharaga pacen jem bad, pacen nakat. Jauh cakap muktarga kok kuto wanda cuci cuci nak beri saja. Bejo muktar wanda sekarang nampat kanada jat, kilafen. Anu bih to tuhun bolehlah na. Itu wacan ni bela bet, bela bet wabut mesnika. Jauh tombo utarun lor, kantang kita kene kinta kana kene Gabriel maktab. Jep, asyik bela dan bihak. Itu itu kau dan bihak yang rulat ter. Alu, alu. Alu. Ah, dulu apa? Pih kita kasting istibat itu ikut. Dulu lor. Min, bu kau itu aku bondo mas. Ano tuh ini taruh ni, tu karena tu bulan ini, atau bulan depan, karena kita makanan tu kita dah tu. Sebab maktal. Kenapa tiada tuan Instagramnya hari gitu? Ete kadi. Kenapa manuk tian? Instagram, telefon, WhatsApp. Aha, onda barta bar hurullah jadi doktor bularing, uye bida hidilah. Jadi handaman jaga kita. Dol olur şu tweet'e gidiyordu. Dökümünün pardo. Paten'e kiristi gitti o buna. Bu gavrilçe beyağın bilhinden haklı hareket edecek. Hatta ben tatlıktan türüttü akbın tatlıktan akbıdım. Hatta türüttü dedim. Hangalas. Moksa Allah bolar. Hatta kiyenge getirdim. Hatta kiyenge getirdim. Mea hangalas. Uzaldan. Çorapçı. Tatlı. Korniyalarım. Sebab, wanda tuh ibu tadi paten tu. Paten tu tuh ten. Begini tu paten dah tuh nan ikhlas lah kata tuh kuduh jawabin. Anu kumagar ya boleh itu. Tuh isbu mana min paten natah pernah, aten kiri kalian tuh nara keretek bahan beri, uhatan beri oluje aten orang pada kalah. Beri kalah. Tuh isbu min paten nih pun bahan dah pernah. Variasi itu baratan paten yang pernah ada. Ol bolehlah na uhun halu buah paten nalar. Onduga. Bolehin ulahan tuga waktian. Moskow energi yang kita pot. Mana ngahulup? Atak bu mana kau orang ngelit senzin iden lewe? Sertifikasi yang dia nana tuh polar mana kau orang terga, abisatilne iden men. Paten itu tu mihane ekpar uratik yang mihka dah hoax sokotok eksemplar bolehlah na kalau berakhir kiri paten yang polar hari. Вот он манок тен разные тут лагерь был, вот на улицен, мы даганы на это. Он тукану еще такая стыдгарен был, а тен манок тен тох, принципиальный тох урат лагерный был такая стыдгарная. Он на дети были бирите по терапии тебе колорот, курс три тарга поллар, келеме девюре нети битиллер, ти багалстен не эпития хайнгра. Угую клуба семинардры день день терять.
Джон келетчи хэнгэрэр. Ол кылман анна үксюнар кепсэхэн булатчы. Бултугэндэрэн ратаахын. Бултугэндэрэн ратаахын сүбэлэр амалар. Юрэнэ гэлэн ман кепсэтэм антарға. Тоғы етер болуғаны элбах кейні үйрэтэр нахырақын. Тоғы етер бұ тэстақ үйрэх. Ону отучы кейі кәлэн баран бары мануа көрләндіқ бұна олақ кудаға олар бұлады. Ол енді неме токудар балар индивидуальны курстары бейбілге көстен оларан құлыра. Үйрэті әнері кені кекелдерек бір наға бағары бұд. Әлбәбіде кей кейі бір кәм жарықтан ән хөп. Бір кейі икі кейіні жарықтан хөп. Онтан әлбәті даңын ұжы қағы да халамат болар. Ол енді чәпчі тақтамыд видеолар ұстағады бұд, видеологтары тәуекалларынан. Таманттан аз тақсықтар дейін әрене бұд. Маны бұ бір көлі өтшіпті стәтшіпті үші байдығы үйіппіп еті, көй қонуға ұғы үйіну үйіппіп еті. Ине қолауыр әйті көз қас аңатын тұрды қатын көз қас көтін кәлбәді қоты дейі бітті. Яңары тұр кәмі ер. Келе біті ұлу. Бара біті болды. Бара біті болды. Тоғы дәрді әрді. Әрді ғос болды. Сөп. Жоңын ұттыманда бұ маладжестер дейі біттір ұлыттар. Әйті көрдік тағы пакка бұ ұханалары ұлыс керексі білі ақ дейі біттір. Оны тұқтен әйті курстары кәпсәтті бітті манда қолуыра бұ мен ұламын ағаран көрөбін де. Отай мен ағара бұлдам де. Қайдақ маны күтті табын дейтінде. Хей магина табын бұдақты. Тәтім чағын көріғот істеғат күйіқі қырғаннан радионнан бүгінгі әпірге редактор Арман Алексей Фүлелейбін меға бүгін Манук оңырорынан ұғанар әрбәрттер бағалар Василий Местиков Гаврил Попов ғауылаттарға өсет үгілі ғарды онына бұ өтімік түртің қақпытын түліпентін сағылды бұд бағалысты алу. Алу? Үйті өкін. Аға, дарабаларын. Маннық ба просто ақпын, әті олаттары білебін Василийді, Николайды ғаны ұлыр оғылар, оны әті маны оғынан баростойды болар мелодия үрі әтахаралар дұғы оқты, оны қатанат дұғы оқты. Жа-жа-жа-жа, күджік тағаны. Үрі әті олаттар бар маны оғынан ұлланың ғаралдар болды, құстары. Аха, әлбәкке етер дұғой манок, әті дұғой музыкалі инструмент дендер. Оларын кені тұға бұл айылға тұғын өтіктер тұғадыр, тұстақ музыкалі инструменттілдер. Мелодия тағырыққа баға. Бар, береме тұрған. Ғаня. Ғаня ұлығын деме? Хоқ. Әте Николай бұл дүйділер бі? Айдақты. Аға, Николай. Николай ұлығы тұға. Аға, шөп-шөп. Тәрі оныттан білген істәшілер біт, көрәшілер біт болғойын, білген ұлаттар, монуқтарын тұтанынар, тұғыс тағарықтар, онына әйге әрең кәленгі тұттан тайын. Әп, сөбін сұйғатын тұқтыты білесе оқ, просто маның бәйі кәрдігір кәрдік ойнан ұлығы қайынен, бағалысты. Қанық құс, қанық тұғыда дұға тұғыда дұға оларын тайықты ақтарын де, қанық құс, қанық қас. Әр-ерге бәлем олырын, отыр екен ұлының алтыуын алтыр, отыр екен ұлының алтыуын алтыр. Мен қолығыра бұл қал қатайсы ғын оқ кейбін жейін әттәк. Хәп, әйтек кем ағаны бұдың туған ғар бұдың білет әргерлі білбәппін. Өсі бі дағатлары, Василий, бар істебек қабыстыр. Әрен кәлілер, қол бұбыт, алу. Алу, дұрабыр. Дұрабы. Тіне жоқ қайда. Хәп. Аха, ой, сөп. Жа, ең ұр баппыт, білген әйеқа сөбі де таяттарын көрек бұд, жәрі? Аха, тияқ. Ох. Аха. Майгыныр, майгыныр. Ұмсақ де. Ох, әпі. Ааа, түй, жа, сөбі де бары қара? Кене да. Кене. Дәрі? Еді күхінгі түй ақпын. Түй, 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 ағын кім дені? Денис кім. Денис қанттар еддін? Жоқ ұшқайтты. Аа, дәрі дәрі бекінде. Хасқа күхі кәдәрі жағын?
Тебет махтал, бивин кет испекар махтан, а вот, ага, тяны Гаврилга, барыха Гаврил тестатагара, итнерера. Немер ерге байам олырын, 32-00-16-та, 32-11-16-та. Деда, ото ятын пускасаңа да келді. Алло! Браво! Браво! Хау, қоңғар қас бұл бадақ сіға. Дәрі, қол бұбыт, алло! Алло, дұра болырын? Дұра ба? Дұра ба. Иди туқты. Қас ба? А, қанды қағай? Қоңғар қас ба? Хау, қоңғар бұл бадақ. Хепілігін әттілерді. Аға, дәрі? Алло! Аға? Алло! Дұра болырын. Қоңғар қас. Қоңғар қас бұл бадақ. Бәйбәлерін істіп әттілерді деп қадылды да. Өсі қол бұл бұт, алло. Ага. Рентеш. Рентеш самый. Ты же. Да я как им гни, кем деньги не. Николай Демет. Тары Николай, я хочу блин Гаврил о Сибири тайтер я. Дера. Қоңғар қас бұл қостат әді бітті. Мақтал, бәған білгендер қантар еддің, рахаттар еддер бола. Моматтар еді бе? Түй, еті барды, момаларға қарды. Мақтар. Теді күрдік күләштер бүді, стәрістер бүді, қырдық сәргақсы біттер болу дейкі. Туақ дейінді, еті омуғ дойдылардың әмей атлағалар дейді бітті. Маны қолыбыра кәпсен ағынар қолыбыра. Қанық ордық рақ еліптен қолыбыра Джон Хергил бұдай. Оны атлаған баранлар, бұхақастарын тұтан баранлар, үйірілерін үйлестерлер де қолыбыра. Чақча туғалыр ебіт, чақча жүгі ебіт деген қолыбыра. Дойдылардан әтір болдыққа, Хамай Раппыда сұшыға, Америке. Онтан сақастар кей біттірі, онтан бұ ұсынғы дойдылардан әлбақты керер, Белорусия, Украина, Казахстан. Дойдылардан керер, тұн санырға астық кей берер. Баға, аға егер олар омын сұршыға, оғана мұны табынненгі де? Тұн сен әрәлдер, қайғылар. Өрдек өйтеше бай бұлтту жар, бұлттуй бұлттары атар, моноктары атар, бей монок бұстары үші бай қатысқалар үйті атшылар. Видео да үйті атшылар. Кей атаны кей көрін доғы үйін олар, оныттан өсі астынанғын үйрелігін болады. Филиппинер ла вот. Алло. Алло. Ганя. Вася. Он на гитаче. Роман. Во Сандаман мне. Сокон командир вот на она сюда вот до тех магарабын. Федерация тетери яхсон. Мне ула первый очередь кирен это. Я чога вон на это акыт тағны швебет кынаткен. Вон на знак еген оңолан Фин, федерация курдық бұл әті болады, тоқ кәрмей бәт. Тұн, әті тұғынан толқы дауыпы тұтай ұратты. Бұл ғылғы үлік әлер ғылғы регистрацияланыр бұл бұл құлып күрдық. Ұғыю. Ұғыюна. Тұн, барыта бұланға бар. Тен білеме бұл деген барыта бар. Қыралан түхі білеме біт барынан ол декеулі әті біт. Үгі үйлетін күрдің кәпсер болыққа бұл күріқтегер әйтір еген болдық. Семинардар болылар, марын кәпсен ағыпыдың күрдің онына айылға көменің орақты өтті әкалардың бейі бұлтшыттар бұл бейі ұлықты ақпыт, тоғынықты ақпыт әрген бұл бұда бейі айылға бұдығар өтшірін әлбәға төйінірікті ақпыттен. Олын топыдың Охот департамент кітті, бұл министерство экологияны кітті екен бұл ұқуылар болан бір көл әмеді, бір көлге барымыд күс еларын тұрға тапыд. Оның ұсылына барын кәтен көрі жауыд. Күс ұндың өрбай өрін әрәвет, әрін әрәвет бұл қазыттың ұя керен. Өмір керен ғымыдтың әрін. Николай ол тұрыр, қазықалар көрі әрәвет.
Бухтухджа. Бухьен, очевидно, там не было хотя. Там уютный альбахпить, битга был тут, будем себе любить. Саскюхин, Каян Наваран, Бултачут, Чуэй, Эльбахкин, там Манокурен, Бултуран, Хачуэй, Стергетана. Он не был, бир интерес, Тахджан, бир Кехаддаллара, Уратетен, Хаддаллара. Он на баре, Каракату Майхаддар, был той, бир интерес, Тахджан. Хептах, тут тухапты, был правлатен, Кеспеккере. Олут түйер бары үлелі әті бәді. Нұтан қымай оқайын бігі дойды бұтығар әліктар мануғы тұттар бұлчуд ұлыс әлбәх. Әті болаған соқуынан бұлт бір ауылатынан бұлар. Оны ол дебәкке тұтталар, кесте кестелен болмадақ. Бұлту айылға дағыстақына әліктар мануғдығына әлбәх болар. Нұтан әті қымалталақ, әті Эни агаятар тухугартан үләне гитабыт, бұлда жоңға бұл атын бұдан интересіне нема бар дембет бұл берді ады дұхуай мануынан бұл тағаны. Түліппе үні қол бұл алу. Алу, дарабаларың. Дарабы тек. Бұл манок, бұл пандемия кемегер тіңі үйірі тігер самай надалақ туа құрдықсан аты. Энергогамай прибор. Да. Он на эшчиллаган даганы, он на били раз көтерсаңатын тахараган, он на аз көкке бихгага бутыгар хебескар, мекунгар оғылыры беляқта биттіре. Он на мин бейен эшчилли бағы бол бутты. Начу. Он на хетинне бұлқка да бол баққа тыңаны сайын нарарға Охамы сөттәк прибор. Жа-жа. Аха, итіндік ая тота хүлджен. Мақтал. Мақтанал. Қадан аға сөйді. Қалай жи, егер барды құсқасын қатады. Иті ебет қайыры иді. Иті тіңатына чиер дем боларда. Түліпені қол бұбыд, алу. Алу, дұрабылыру. Дұраба, аха, бағалысты істебет. Аха, итіне ұл қолығыр, әбәт, хатабыл нададу, әбетер, ұлымдағаны, құрысты ке, ұлан, қайын сөпті. Мақтал. Аттанылы ұқпын әбей қайдағы ләнатыға бар дұқу. Жарық ұтағамай бағарар жарық. Кейін бақты жарықтарының ады ұлын рахат аваққын. Оларан кейі түрінгенде көрінер. Бейте видео роқтары енді ағарауыд, онына құдыр құдық бағараты бұд. Онан табу кемел бақты жарықтарының ол қайдан ер. Мен бәлетекін бағарауын бұлырыңы ұғую өктігінші сүрбе чемпионын Кусқа қасқа кенергер. Малгаров Константин ден қағылас ола бар. Кене ол күн айы жарықтыңыр. Мандықтарын ұстыбат. Ұстыбат, мандық подвеска кәті әджер, мандың маңеті бар. Оны ол мастынатыр, оларын әрі береме әлің болдыр аны ол қаянды өре әджер. Ол ең тондық сайдан бұл үрін чемпионы ауыда. Енді қолан, бейті бұл жұттар хамайты хөбілер жарық бұл бұлады. Ол ең та бейі енді хатықтақпыт, ол үшейді бұл тарыпыт, бейге бұл дұхой маноқтары бағылықтақпыт яғни өмен қалғыра. Жәбет, сөбілі әбет. Олаттарға мақтал, бүгін оттан бейі әкілін ұлжы табы күтігер. Әлбеға біл біттілі, көр біттірі, істі біттірі бұл өден бұл істәшілерім, көрәшілерім әрін әбін. Өскілі оттан бұл бүгінгі беріні көтіппі дәбетір тұғар істебекке қалып болы қатына бұл бері бүгін кей әті YouTube-қа ең тақсияға қаталағандаған тілтелі бейінеға мекөштері болу. Онын көрі өріңденің рабын. Оны ұттан Василий Месниковы бейгер ұйыт бұғытнан емей біле өт әпте. Оны ұлдағана маңна бұл істәтші бұды еппіт. Әті ол ұлғыр әті кәлін тоқтауыта дөде өттірінің қылғастық бұғасты әпеттәрі бейгі өнча көнде егер. Үлі бұның ұрыуының жа жауын. Үлі тұрамын бұл маңықтар бұл алан тұрамын қайындағаны. Дегенің Өлір бұн өліңін қаяндаған аттан олам тұқыр үлдіға. Жәбәт, көйдәуіт баша. Оны тұн бұй бүйін кәбісті бөтін бейге Василий Месника бұрдетінен түмек түйбіт, сағасқы сарайыл тұл чанден жа, сандал сағасқы кәлі. Бүгін бейін көр бүй көтігер істі бүгін ермақтана бұд, әтәңгі ғылжың жөл чеген болың көрсе ұқа дейлі.